Эрнекун ҫӗршыв шайӗнче ӗҫ мухтавӗн хулисен ҫӗнтерӳ чиккисем форумӗ иртрӗ. Кӗпӗрнаттӑрсене, тӗрлӗ ведомство ертӳҫисене, 44 хула ертӳҫине Шупашкарти электроаппарат завочӗ йышӑнчӗ. Унта предприяти пуҫлӑхӗсем, вӗрентекенсем, музей тата архив ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе 2021 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫар валли пӗр чарӑнми хӗҫ-пӑшал тата ытти тавар кӑларакансене параҫҫӗ. Наука академийӗн эксперчӗсем хулари предприятисем тата унта пурӑнакан Наука академийӗн эксперчӗсем хулари предприятисем тата унта пурӑнакансем илнӗ патшалӑх наградисемпе ӗҫ мухтавӗн ялавӗсене шута илнӗ. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 28 предприяти эвакуациленӗ. Кунта 14 госпиталь ӗҫленӗ. Харьковри электромеханика завочӗн тата Ленинградри электрик заводсен цехӗсене Шупашкара илсе килнӗ. Цехсене педагогика институчӗн корпусӗнче уҫнӑ, юнашарах ҫӗнӗ цехсем тума пуҫланӑ. 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗн 8-мӗшӗнче кунта танксемпе самолетсем тата карапсем валли аппаратура кӑларма пуҫланӑ. Ҫак ӗҫшӗн предприяти Хӗрлӗ Ялав ордена тивӗҫнӗ. Хулари ҫӗвӗ цехӗсем пурте ҫар тумӗ ҫӗлеме пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫатӑсем тунӑ, алсиш-нуски ҫыхнӑ. Ҫынсем ҫеҫ фронта 220 пин посылка ярса панӑ. Хулара пурӑнакан 40 пин ҫынран 14 пинӗ вӑрҫӑ пуҫлансан ҫара тухса кайнӑ. Ҫӗнӗ заводсенче ӗҫлеме ҫынсем ҫителӗксӗр пулнӑ, вӗсене ялсенчен пуҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне эвакуациленӗ предприятисемпе пӗрле Шупашкара унти специалистсем килнӗ, блокадӑри Ленинградран ҫынсене эвакуациленӗ. Ҫапла майпа Шупашкар халӑхӗ вӑрҫӑ пӗтнӗ тӗле икӗ хут ӳснӗ, 80 пине ҫитнӗ. Тӑхӑр пинӗшӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн наградӑна тивӗҫнӗ. 11 Шупашкар ҫынни Совет Союзӗн Геройӗ хисеплӗ ята илнӗ. Вера Виноградова та ку заводра 40 ҫул инженер-конструкторта ӗҫленӗ. Ленинградран виҫҫӗри чухне Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Халӗ вӑл ҫак предприятире тӑрӑшнӑ ветерансен пӗрлешӗвне ертсе пырать, ҫамрӑксемпе ӗҫлет. Паян Шупашкарта питӗ пысӑк форум иртет. Хула пуҫлӑхӗсем Шупашкара килнӗ ҫак форумра хутшӑнаҫҫӗ. Форума ӗнтӗ ҫамрӑксем нумай килнӗ ытти хуласенчен те. Иккӗмӗш форум Раҫҫей Федерацийӗнче пӗрремӗш Чулхулара пулнӑ. Раҫҫей шайӗнче иртекен «Ҫӗнтерӳ чиккисем» форума хутшӑнакансемпе пӗрле Шупашкарти электроаппарат заводӗнче интерактивлӑ карта уҫрӗҫ. Унта Раҫҫейри ӗҫ мухтавӗн хулисене палӑртса тухнӑ. Пленарлӑ ларура ӗҫ паттӑрлӑхӗ ҫамрӑксене патриотла воспитани парасси ҫинчен калаҫрӗҫ.